rahmatullahi wa barakatuh. Islam jama kulu matarango. Arawan yako sanade na Umar Haruna Zarma Tech Tv. Inshallah kuna igi chabaren se matkanci na arawan se lero anga teka na mawasi. Ay kulka anga witeda anga na amate wasi. Application rana nugu furo nugu browse no ay kulle karana bakatu furonda kanga nam suba kan ferin wasi. Kama chin bukande furi on bidara. Halba furi on bidara mo imwara ngadu channel wa kaya sitne. Nugu video ko nugu na kaya subscribe manani se. Difference mo non se lero ko nugu diga awan manani se. Kama chin bukande furi on bidara. Okay, matkanci ni go video so furi on parameter orang ne neo ya chine. Din fura ya chine. Chandika ya chine am chandika kanaka igde agna about phone mana ne ya chine dinnanu chandika ya chine chandika kanaka gidan bill number ngene neo bill number mana ne ya chine digannanu also chine also rubu igdina also ne agcha bise no need you are already developer so din fatiha din sono din fatiha nigdineo din chandine ya chin ay won sellero itelno agmiten won sellero vice on ganda wana na kagan gisi agmite system orana gan gisi so you wana ngene ne furara ajin di furara ajin so yim chandika ya chin chandika kana kai gidi window animation is clan times nago kango video ne window animation is neo kango video imana ne im to furara yi sabanda go ne animation is clan times 1 so imane ne animation is clan times 5 imada kamo ya chini nemo wana imka igi sabanda go ne igi sintin lamfon 1 time so dimbong so imaye point times 5 imaya boyani nemo wana ko nge borhin suno kulu imiye point 5 times kulu imiye igugu amo so impata so iban abandaina matakan chini gisechi wachino so impati midi imi connection o fere achine kidi haldi furo ay kulkara ay furo achina amdi matkanchina ag fere nda do washi so furi wana from browser ora so andi top free on from browser na akfera même temps c'est yakin infata me furara medi top furara china ngi da akfera même temps so infatara me furara medi top furara akfera même temps amma bandaga ngidi akko agge kuma hala akferi inshallah amena inna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amma bi da farta zara wani ko sai sai ngai mun dukunu bi da wani nafa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh